Yam ntawd ces yuav mus sov luaj li thiab tsis muab cov kev lam lawv muab ua qhov twg tuaj ne, tsis muab noj saib ua yuav txias luaj li ne, lawv muab dab tsi ua ne. Yuav muab noj seb yog qab tom laj siab ua luaj li thiab. Yug los tsis tau noj dua ib zaug cov zoo li no li os. Noj seb, qab ua luaj li thiab. Lawv muab pob kws ua los muab dab tsi ua ne, ces yuav qab tag npaum li no, qab tau txias tiag tiag, txias thoob plaws ib ce ces nkauj paj hlwb ntag. Tsis lawv ua puag teb chaws Yij Pum tuaj, yuav qab ua luaj tiag. Hais no nej tsis tau noj dua ib zaug cov no li no. Tsis paub kawg, kuv muab Tis no mas thiaj li txoj qab tiag tiag li, qab tau kub siab lug xwb. Sim muab thau los saib seb yog lawv muab dab tsi ua. Thau saib lawv muab dab tsi ua cas yuav qab tag npab npaum li no. Ntshe lawv muab pob kws lwj ua, ces nab tsis tau lawv noj dua li mas. Sim muab thau los saib saib li noj kiag seb, noj kom tag kiag seb cov no yog lawv ua tau zoo nkauj no. Cas qab tiag tiag. Ua yuav qub ncog tsis nrog tiag. Tsis paub, txias tag npaum li no li os, txias thoob plaws ib ce li ntawm ntag lawm, lub plhob no ces yuav zoo luaj li thiab. Li no mas thiaj li txawj ua tiag tiag, tsis paub hais li lawm. Tau txias taub hau tag li lawm os, kuv no tsis paub hais li lawm, tsis paub tias qhov ntswg qhov muag mas kuv muag mas tawm tag li lawm.